I-Eskom besolo idosa nzima ekuphakeleni igezi yaneleko solo kwangeveke epheleleko. Ithi lokhu kubangelwe kubhalelwa kusebenza kuhle kwamanye wamayunithi ayo. Ihlangano ephakela igezi le beyisolo iqintelisa igezi ngeengaba ezihlukahlukeneko ngeveke epheleleko. Lokho-ke kuzokuragela phambili neveke le yoke. I-Eskom ithi iloba ama-megawatts aziinkulungwane ezimashumi amabili kumayunithi ayo ama-42 aphehla igezi ngeveke epheleleko. If you add all of these up, we had 42 units tripping during the week. If you add all of those up, it's just under 24,000 megawatts. Now, some of them more than once, unfortunately. I-Eskom ithi seyithembele emandleni agade isimetshe ukuphakela inarha le igezi. Ithi itlhoga ukungezelelwa kwamandla ukulwisana nokuqinteliswa kwegezi khona izokukhona ukuragela phambili nokukhanyisa inarha le. It is critical that additional capacity is added to the system as soon as possible. And I can confirm that Eskom is doing whatever we can, together with all the departments, to ensure that the capacity is added to the system. Ngenyanga epheleleko kumenyezelwe ihlelo likamengameli uCyril Ramaphosa lamandla wenarha le, ekubingwe ngalo ukwethula umthwalo obudisi esewunetjhumi leminyaka uthwelwe inarha le ekuphehleni igezi. I-Eskom ithi seyisebenzela phezu kwamahlelo la solo umengameli amemezele lokhu. Ihlangano ephehla igezi le ithi ukusabalalisa kunye nemfuno akukanzinzi, ngikho kuphehlwa igezi ngokurhabako. Ithi isebenza ngamandla ekuqedeni ukuqinteliswa kwegezi msinya ngendlela engakhona ngayo.